Sabo. Isor la blessing ase. Etu tomato ase de. Tomato ase. Aro ete bi ase pumpkin na. Ete bi pumpkin ase ete. Aro etu mukui. Sabi, mukui ase. Aro etu cucumber farm ase. Ete cucumber May 16 te cucumber harvest kuri kena church te Isor ke dishe aro bosti 26 house te sob bhag kuri dishe. Etu piche te sathi khan logote bi bhag kuri dishe cucumber. Aji sob milai kena 271 olaishe de. Aro bishi phul di ase. Aro etia choto choto bishi ase de. Sabi. Etu khan nishina na. Sabi, etu khan nishina. Etu khan nishina ase de. Aro etu pata bi bishi mitha ase. Etu pata bi bishi mitha ase. Etu kinchil laga farm ase, sabi. Etia toh dukan te nikinibo, etia khai thakibo. Ek saal tu jabo de, Isor la blessing. Isor ke thanks di ase. Mukui bi sabi. Acha. Dekhai dibo. Etu khan toh chutney banai kena kha la bishi mitha ase. Aro etu kuchu laga farm ase. Aro se, pumpkin etu olai lobo aji tu. Etu tu pakishe. Aro ekta etu bi pakishe. Etu bi olai lobo. See, watermelon also. Watermelon also. Aro this is the Raja puli. Raja puli ase de. Etu tu tita kuti ase. Sabi. Etu pata sabi na bishi ase. Aro etu bi alak ase de, etu bi sabi, pumpkin ete bi ase, pumpkin ete bi ase. Etu bi kuchu logote khai bishi mitha ase etu, etu pata bi. Sabi, pumpkin ete bi ase. Aro ete bi ase. Sabi. Aro etu alak ase de. Tai laga tu etu ase. Cucumber na. Etu bi bishi mitha ase de. Etu bi cucumber ase de. Etu bi cucumber ase de. Dangor la cucumber. Kerala. Kerala ase de, etu Kerala.